Ini tim Kalajengking JR, guys. Nyaman. Ta' osa lowang roko', lowang pentul. Ya, Bos. Ta' osa lowang roko', lowang pentul, na'-kana'an adâ' sè roko'. Palèng mellè pentul. Bujân di pajhâlân ghâllu, pangadhep ghâllu. Dimma kennengnga, kana'? Pècodhâ dimma pècodhâ? Bâh. Tim apa la nyaman kok? Sè lempo jiyâ. Tim apa nyaman la? Wah, ma' ta' tao. Oh, Raja Teror. Tuh, guys. Tuh. Ya, Bos Encang, Kalajengking JR, ta' osa lowang roko', lowang pentul. Oh, nang di Honda kan? Di, kan, semma', no. Amin, amin, amin. Anu, kalau semma', Pak, RT semua orang, di Honda kan. Neng sè dino, Om, ta' kèra. Enjâ' tang ponakan tako'. Dinna', Ka', ru polana jiyâ dâteng jiyâ sè rajâ jiyâ. Berapa pasang berarti sekarang? Yang di timur satu. Tello' pasang. Ini mau durian. Pècodhâ bâgi kano. Oke, teman-teman, terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Doni Asar. Salam sampè' buru tolè buru, sampè' mèkkèr tolè mèkkèr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.